Ahaṃ ācariyataguṇaṃ tikissaṃ namāmi bhante. Kissāhaṃ bhante, Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Puññābhitandavagge āgataṃ paṭhamasaṃvātasuttantaṃ desayissāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā antarāsa madhuraṃ antarāsa viriñcaṃ aṭṭhānamaggapaṭipanno hoti. Sambahulā pi kho gahapatī ca gahapatāniyo ca antarāsa madhuraṃ antarāsa viriñcaṃ aṭṭhānamaggapaṭipannā honti. Atha kho bhagavā maggā ākaṃma aññatarasmiṃ rukkhamūle nisīdi. Aṭṭhasantu kho gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavantaṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle nisinnaṃ disvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisinnesu. Ekamantaṃ nisinne kho te gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavā etadavoca: Cattāro me gahapatayo saṃvatā. Katame cattāro? Svo svāya saddhiṃ saṃvattati, svo deviyā saddhiṃ saṃvattati, devo svāya saddhiṃ saṃvattati, devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko idha gahapako sāmiko hoti, idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādāni kāmesu micchācārī musāvādā surāmerayamajjapamādaṭṭhānī dussīlo pāpadhammo micchāmārapariyosānena cetasā akāraṃ icchavassati akosakaparibhāsako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyā passa hoti. Pāṇātipātīni adinnādāni kāmesu micchācāriṇī musāvādinī surāmerayamajjapamādaṭṭhānī dussīlā pāpadhammā micchāmārapariyosānena cetasā akāraṃ icchavassati akoṭikaparibhāsikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo svo svāya saddhiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo svo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādāni kāmesu micchācārī musāvādā surāmerayamajjapamādaṭṭhānī dussīlo pāpadhammo micchāmārapariyosānena cetasā akāraṃ icchavassati. Eko sakkaparibbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāgotta hoti. Pāṇātipātā pativiratā, adinnādānā pativiratā, kāmesu micchācārā pativiratā, musāvādā pativiratā, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativiratā, sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamajjharena cetasā āgaraṃ ajjhavassanti. Aneko sakkaparibbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo svadesiyā saddhiṃ saṃvassati. Katthañca gahapatayo devo svāya saddhiṃ saṃvassati? Idha gahapatayo sāmiko hoti pāṇātipātā pativirato, adinnādānā pativirato, kāmesu micchācārā pativirato, musāvādā pativirato, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativirato, sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamajjharena cetasā āgaraṃ ajjhavassati. Aneko sakkaparibbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāgotta hoti. Pāṇātipātīnaṃ adinnādāyinī kāmesu micchācārinī musāvādinī surāmerayamajjapamādaṭṭhānā dāyinī sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamajjharena surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī dussīlā pāpadhammā micchāmaccharāmalapariyuṭṭhitena cetasā āgaraṃ ajjhavassati. Eko sakkaparibbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo devo svāya saddhiṃ saṃvassati. Katthañca gahapatayo devo deviyā saddhiṃ saṃvassati? Idha gahapatayo sāmiko hoti pāṇātipātā pativirato, adinnādānā pativirato, kāmesu micchācārā pativiratā, musāvādā pativirato, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativarito, sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamajjharena cetasā āgaraṃ ajjhavassati. Aneko sakkaparibbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpetta hoti. Pāṇātipātā pativiratā, adinnādānā pativiratā, kāmesu micchācārā pativiratā, musāvādā pativiratā, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativiratā, sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamajjharena cetasā āgaraṃ ajjhavassati. Anekotikaparivātikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo devo deviyā saddhiṃ saṃvassati. Ime kho gahapatayo cattāro saṃvatsanti. Ubho ca honti dussīlā khattariyā parivājjakā. Te honti jānipatayo svasaṃvassamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo khattariyo parivājjako. Bhāryā sīlavatī hoti vadiñño vītamaccharā. Sāpi devī saṃvassati svena patinā saha. Sāmiko sīlavā hoti vadiñño vītamaccharo. Bhāryā hoti dussīlā khattariyā parivājjikā. Sāpi svasaṃvassati devena patinā saha. Ubho satthā vadiññū ca saññatā dhammajīvino. Te honti jānipatayo aññamaññapīsaṃ vatthā. Athāsaṃ pasūrā honti phāsukā upajāyati. Amittā domanā honti uppannā samasīlinā. Idha dhammaṃ caritvāna samasīlabbatā ubho. Nandino devalokasmiṃ modanti kāmakāraminoti. Tatiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.